Alors pour vous, je vous rappelle que vous voulez brancher le son et qu'après vous pouvez vous allonger, l'important étant de garder les yeux fermés et si possible de ne pas bouger. Donc installez-vous confortablement. Maintenant, au niveau de votre attitude intérieure, ne demandez pas de guérison particulière par vous-même. Soyez simplement présent et dans l'accueil de ce qui va se passer. Mon ami, mon aimé, le temps est accompli. Et cet accomplissement est le temps de ta lucidité, le temps de ta présence, conjugué avec ton absence. Le temps est venu de renaître à toi-même. Le temps est venu de te reconnaître et de te connaître. Le temps est venu de t'offrir ta vérité, de t'offrir le don de la grâce au sein de la lumière initiale, qui est aussi la lumière finale, celle de la première émanation et de la dernière émanation de la lumière elle-même, lumière d'amour et de sagesse, ayant accompli et parcouru comme toi le pèlerinage de l'éternité. Et toi, ô pèlerin de l'éternité, le temps est venu de poser les habits que tu as revêtus de vie en vie, ici sur cette terre, comme sur les terres de tes origines et de ta lignée. Tu as parcouru les mondes de la création, tu y as joué, tu y as connu plaisir et souffrance, tu as connu la valeur relative de l'éphémère, tu as expérimenté ce qui est en haut, tu as expérimenté ce qui est en bas. Il est temps maintenant de te rejoindre au milieu de toi-même, au cœur du mystère, au cœur du réel, là où il n'y a ni toi ni moi, là où il n'y a aucun autre, là où il n'y a personne, et en même temps toutes les personnes, là où il y a toutes les consciences, fragmentaires comme divisées, mais aussi unifiées. Il est temps de quitter le miroir. Tu en as exploré chaque facette, tu en as exploré chaque monde. Et là où tu es, à l'âge que tu as, dans le corps que tu habites, et même dans la conscience fragmentaire de ton individu, le temps est à la réunification, afin que nulle séparation ne demeure, parce que tu as été la demeure de la conscience. Tu en as exploré les nombreuses demeures, mais ta véritable demeure n'est d'être d'aucune demeure, parce que tu es de partout, enfant de la loi de un, enfant et fils ardent du soleil, étincelle première et dernière de la lumière, porteur de la flamme de l'amour, porteur de la flamme de la sagesse. Le temps est venu de rejoindre cette ultime demeure où aucune souffrance ne peut pénétrer, là où aucun manque ne peut exister, afin d'être à ton tour, d'être saturé de joie et de silence,
Chantilly-Laya est l'antichambre du réel, et tu te rends là où le silence est l'unique témoignage de la beauté du réel. Beauté sans forme, beauté qui ne dépend d'aucun temps, et beauté qui n'appartient à aucun monde. Là où tout n'est que splendeur, là où tout n'est qu'évidence, là où ne peut subsister la moindre question. Mon ami, mon aimé, tu es ce qui se tient immobile au milieu des battements de ton cœur. Tu es ce qui ne vit pas le mouvement de l'inspire et de l'expire. Tu es bien plus que tout ce que tu peux imaginer, rêver ou craindre. Tu es le silence sur lequel s'est appuyée la création. Tu es la beauté qui, quelles que soient les épreuves que tu as endurées et vécues, qui ne peut être retirée. Tu es cette beauté sans fin qui ne dépend pas d'une couleur, qui ne dépend pas d'une forme, et encore moins d'une conscience. Tu es là où il n'y a plus de conflit. Tu es là où tu n'as rien à te prouver, ni rien à prouver au monde, parce que tu es toi-même la preuve de la preuve, la preuve de la vérité, la preuve de la lumière, la preuve de la sagesse. Quoi que dise ton personnage limité, là où tu écoutes et tu entends, mais tu préfères le silence, parce que c'est dans ce silence que se guérissent les blessures qui ont affecté cette incarnation. Tu te tiens là, encore présent au sein du fond, mais tellement plus présent à toi-même. Laisse le rêve s'évanouir, laisse les brumes et les voiles se dissoudre grâce à la puissance du silence. Si tu es en accord avec le silence, rien de ce corps, rien de ton histoire ne pourra plus affecter ce que tu retrouves en toi-même en respectant le serment et la promesse que nous nous sommes mutuellement accordés au sein du rêve de la création. En réalité, rien ne disparaît. En réalité, rien n'apparaît. C'est seul toi qui découvres que tu as toujours été là et que tu as simplement participé au jeu de la création. Le jeu est parfois agréable, le jeu est parfois désagréable, mais cela reste un rêve et un jeu sans espoir. Le seul espoir est ce que tu es. Le seul espoir a toujours été ce que tu as été et sera toujours ce que tu seras. Parce que ce que tu as été, ce que tu es, ce que tu seras est inscrit dans la permanence de ce qui jamais n'a bougé. C'est l'immobilité qui permet le mouvement, comme le moyeu de la roue permet le mouvement de la roue mais ne bouge pas. Il est temps de capituler. Il est temps d'oublier toute prétention à être ce que tu n'es pas. Le temps est venu de l'amour, celui qui ne connaît ni condition, ni personnification. C'est cet amour que tu es quand tu n'es pas dans une forme, que tu es quand tu n'es plus dans l'histoire du rêve. Et c'est surtout le serment et la promesse que nous avons réalisés lors de la fragmentation de la conscience, lors de la division du temps et des espaces. Tu as écrit qu'à un moment donné,
la division s'arrêterait d'elle-même, que la fragmentation vivrait sa réunification. Dès l'instant où tu te réveillais de toi-même, beaucoup d'entre vous, ont vécu en cette vie d'innombrables préparatifs afin de vous retrouver en ce temps nouveau qui signe la fin des temps et donc la fin de l'illusion. Il est temps de te rendre compte que tu es à la fois la totalité de ce que tu vois et vis, en même temps que tu es celui qui ne peut pas voir et qui ne peut pas vivre. Là, au cœur du cœur, dans ce silence majestueux, s'ouvre un espace de résolution, un espace d'allégresse qui ne tient compte d'aucune circonstance de ton personnage ou de ton monde. Il te suffit d'être là, dans le silence de ton corps, dans le silence de ta conscience, de simplement reconnaître mes mots, parce que ces mots que je suis en train de prononcer, ce sont les mots que tu t'es prononcés envers toi-même au moment du jeu de la création. Tu ne pouvais pas te perdre, tu ne pouvais pas t'ignorer, mais pour cela, il te fallait arriver là, à cet instant où je te parle, là où il n'y a plus de sens à trouver à l'extérieur, là où tout s'est terminé en sens unique. C'est là où la scène finale te ramène au plus proche de toi. Tu n'as rien à faire d'autre que de t'accueillir en totalité. Il n'y a pas de défaut, il n'y a pas de qualité qui puisse résister à la vérité. Le temps est venu de l'ultime grâce, celle du pardon pour l'offense, de te croire séparé et divisé. Cette offense n'est pas une faute, il n'y a pas non plus de culpabilité. Ce ne sont que les règles du jeu que toi comme moi avons écrites, de la même façon qu'une pièce de théâtre doit être écrite avant d'être jouée. Tu as participé à un pèlerinage, tu as participé à la liberté de la conscience, ainsi qu'à ses travestissements, à ses illusions. Le temps est au repos. Le temps est venu pour toi de quitter le silence qui est là au milieu des battements de ton cœur. Le temps est venu d'écouter ce que même ta respiration te dit, là où il y a équilibre entre l'inspire et l'expire. Et si tu te tiens là, au cœur du cœur, à l'écoute de ton cœur, en même temps qu'à l'écoute du silence, alors tu t'entendras à travers le cœur des anges. Tu reconnaîtras l'ultime sonorité qui était aussi le premier son de l'univers. La création est née par le Verbe et le réel né par le silence. Écoute donc le silence, quels que soient les bruits de ton corps, quels que soient les bruits du monde, quels que soient les bruits de ta tête. Tu es le silence au-delà du bruit. Tu es l'amour au-delà de la peur. Tu es la sagesse au milieu de ta folie. Aujourd'hui, je t'invite, plus que toute autre fois, à te rejoindre, à te réunifier. Et seul le silence permet cela. Là, tu m'écoutes, tes yeux fermés et ton corps immobile. Et cette présence et cette absence qui naissent dans ton cœur sont le seul réel dans lequel tu peux te reconnaître.
Et tu es là avec moi, et tu es là en moi, comme je suis en toi. Mettons fin à la distance. Mettons fin à l'illusion du temps qui passe, afin de découvrir que ce que tu es ne passera jamais. Ce que tu es est au-delà de l'être et au-delà du non-être. Ce que tu es est au-delà de la définition de la présence comme de l'absence. Tout au plus, la notion de paradis blanc, d'infinie présence ou d'ultime présence te montre encore que le rêve est là. N'hésite pas à te reconnaître, n'hésite pas à t'accueillir, n'hésite pas à t'accepter. Pardonne ce que tu crois avoir à pardonner, comme tu es pardonné de ce que tu crois avoir à être pardonné. Ta conscience se rétrécit au point zéro de ton cœur, comme si tu étais réabsorbé dans le rien qui contient le tout. Peut-être reste-t-il en toi encore une légère appréhension, mais laisse passer cela, parce que tu vas découvrir que tu es ce qui ne passe jamais. Et même les mots agapés, et même les mots joie, s'effacent d'eux-mêmes devant cet état naturel. Tu te tiens là où tout est parfait. Tu te tiens là où rien ne peut changer. Tu te tiens là où tu es chez toi. Ce n'est pas simplement une demeure. Il y a d'innombrables demeures, mais toi seul contiens toutes les demeures. Tu les as toutes connues. Tu les as toutes éprouvées. Tu n'as pas besoin de t'en souvenir. Tu n'as pas besoin de t'en rappeler. Cela suffit pour te faire accepter ce que tu es en vérité. Le serment et la promesse, ce n'est pas seulement écouter, ce n'est pas seulement entendre, mais c'est avant tout le vivre. Et quand tu le vis, tu le reconnais. Il ne peut exister le moindre doute. Il ne peut exister la moindre question, car tout y est limpide, car tout y est clair, car tout est transparent. Cela pourrait être une image de perfection. Et pourtant, tu n'as plus besoin d'image ni de représentation. Il n'y a plus d'image, il n'y a plus de représentation. Cela se passe de commentaires. Il n'y a plus la place pour le moindre concept. Il n'y a plus la moindre place pour la moindre idée. Ainsi est la perfection et la beauté de ce qui ne peut être vu, de ce qui ne peut être su, mais qui est vécu en totalité. Mon ami, mon aimé, ce serment et cette promesse n'attendent que toi. Mon ami, mon aimé, tu t'es attendu depuis tellement de temps et d'espace. Ainsi se signe en toi les noces de toi-même avec toi-même. Il ne s'agit plus de noces célestes, il ne s'agit plus de noces mystiques, mais une noce pourtant bien plus réelle que toutes ces noces. Cette noce qui met fin à la distance, qui met fin au temps et à l'espace, et qui met fin au mythe de l'individualité. Et cela, tu le vis, seul à seul, et seul avec l'immensité de la création. Tu découvres alors
qu'il n'y a personne. Tu découvres alors que tu n'as fait que rêver. Tu n'as fait que rêver et espérer à une perfection. Perfection que pourtant tu as toujours été. Mais qu'il te fallait oublier pour jouer le jeu de l'imperfection. Aujourd'hui, les temps sont venus de fêter cette noce et de lui rendre hommage. C'est un hommage de toi-même envers toi-même, non pas dans l'éphémère de ton personnage seulement, mais un hommage à l'ensemble du rêve. Parce que quel qu'ait été ton rêve, tu as librement consenti à parcourir ce rêve. Mais il est maintenant temps de vivre que réellement cela n'était qu'un rêve et que quelles que soient tes peines et tes affections peut-être encore présentes en toi, par ce serment et cette promesse que nous vivons ensemble, il y a résolution de tes peines et tes souffrances. Parce que peine et souffrance, ainsi que le manque même, appartiennent au rêve. Tu n'appartiens pas au rêve. Tu as parcouru ton rêve. Tu en as accepté les limitations et les souffrances. Mais ce que tu es n'a jamais souffert. Mais ce que tu es ne peut pas naître. Ce que tu es ne peut mourir. Ce que tu es ne peut bouger. Ce que tu es est joie. Ce que tu es paix. Ce que tu est vérité. Armé de cette certitude, armé de cette vérité, te voilà prêt à affronter les ultimes défis du rêve. Parce que tu sais que ce n'est qu'un rêve. Ainsi, tout ce qui t'indispose est remis au cœur du cœur, le lieu de grâce et de guérison. Tu t'es reconnu et tu te reconnaîtras de plus en plus. Ainsi, le rêve s'éloigne. Ainsi, ta vie peut te sembler s'éloigner, mais ceci est au profit de la vie. Découvrant la vie, le jeu de la conscience, le jeu de la forme, au travers des innombrables mondes manifestés. Ainsi, tu reconnais ta propre complétude. Tu rejoins les demeures d'éternité, qui toutes se rendent à la demeure de paix suprême, là où se rejoignent ton ultime présence et ton infinie présence. Sois simplement là, comme je suis simplement là. Il n'y a rien à gagner, il n'y a rien à perdre, parce que tout y a toujours été immuable, parce que tu as toujours été là et que tu seras toujours là. Tu n'as besoin de rien, ni de forme, ni de monde, ni de conscience. Tu as, tu as toujours été la perfection qui a toujours été là. Quoi que te dise ton rêve, quoi que te dise ton histoire, tu sais que tu n'es rien de tout cela en vérité. Tu es la vie, tu es impersonnel, tu es le cœur des anges, tu es Enol Waden, tu es la danse des univers autour du centre galactique. Tu peux être tout. Et d'ailleurs, tu es tout. Mais ce tout en lui-même s'appuie sur la perfection du rien. Ce que l'ego nomme avec peur le néant n'est pas vide, mais plein. Plein de la vie, plein de tous les rêves, mais aussi plein de la vérité du réel.
Là, toi qui te tiens les yeux clos, immobile et étendu, simplement présent à l'instant, oublie même le sens des mots que j'ai prononcés, parce que mes paroles ne sont là que pour te conduire au silence. Continue à être là, au cœur de ton cœur, comme au cœur de chacun, parce que nous parlons bien d'un seul cœur, parce que nous parlons bien d'une seule conscience, et que ce cœur et cette conscience une ne sont que l'expression de la beauté au sein du rêve, au travers le cœur sacré, celui avec ses 24 facettes tel un diamant, ce diamant que tu es, qui n'a besoin ni d'être taillé ni d'être poli, et tout ce que tu es, mais aussi en le même temps, tout ce que tu ne peux pas être. Ce cœur du cœur est l'endroit où l'être et le non-être se fusionnent pour donner naissance ou renaissance à cette joie sans objet et sans sujet, là où tu n'as pas besoin de mots, là où tu es le témoignage vibrant de la vie et de la vérité. Il est temps maintenant de refermer l'espace de mes mots. Il est temps pour toi de profiter du silence et de t'installer à demeure, dans cette demeure de paix suprême, antichambre du réel. Ce que tu es est réel, seule la vie est réelle. Ce que tu es est le réel. Au-delà de tous les mouvements de ce personnage que tu incarnes. Ce que tu es n'a pas d'âge. Ce que tu es ne connaît pas les cycles de l'univers. Ce que tu es n'a pas besoin de définition. Ce que tu est le témoignage et un hommage du réel. Ainsi est l'état naturel. Ainsi est le parabrahman. Ainsi est l'absolu. Ainsi est la inconscience. Tu es ce que tu es. Ayez, cher ayez, disait Métatron. Et tu es tout cela. Et tu es rien que cela. Rappelle-toi, tout le reste passera. Et toi, tu ne passeras jamais. Tu n'as pas besoin de passer. Tu n'as pas besoin d'avenir. Tu n'as pas besoin de temps. Tu n'as pas besoin d'expérience. Tu as simplement d'étancher ta soif de vérité. Tu as simplement à te poser et à garder cet état, même quand ton corps bougera. Tel est le serment et la promesse, qui n'en est plus une. Parce que quand la promesse et le serment se vivent, alors il n'y a plus de distance. Alors il n'y a plus rien à attendre. De même qu'il n'y a rien à redouter ou à espérer. Il y a juste à être là, là où tu es. Là où tu es, je suis. Là où nous sommes, je suis un. Tel est le miracle de la grâce. Tel est le don de la vie. Tu as toujours été parfait. Seul le rêve, même le plus beau, demeurera imparfait. La perfection ne peut exister dans le rêve, quelle que soit la hauteur de ce rêve. Seule la beauté est dans le réel, là où tu es seul à seul, là où il n'y a personne. Mon ami, mon aimé, permets-moi de sceller ces mots
dans le cœur de ton cœur. Mon ami, mon aimé, tu t'es écouté et tu t'es entendu. Le temps est maintenant au silence et au vécu de ces mots. Sois ce que tu es et tu es ce que tu es. Mon ami, mon aimé, nos bénédictions t'accompagnent. Mon ami, mon aimé, que la paix t'accompagne et que le silence résonne en toi comme un appel permanent du serment et de la promesse vécue. Mon ami, mon aimé, et je te dis à toujours au revoir.